ti'n iawn. Wyt ti'n cael mynd i Llanymddyfri wythnos nesa? Yndw, mae'r Eisteddfod yno, ac rydyn ni'n cystadlu. Edrycha, mae Sian yn dod. Helo, Sian. Beth sy'n bod? Beth wyt ti wedi wneud? Dwi wedi syrthio ac rydw i wedi brifo fy ffyr. Sut wnes di hynny? Wrth ymarfer y ddawns wirion na. Dydw i ddim yn gallu fynd i'r Eisteddfod rwan. Mae'n well ni fynd i ddweud wrth Mrs Hughes. Ar y deg, ferched, dydw i ddim yn gallu dod yn gyflym ar y bacla yma. Mrs Hughes, dydy Sian ddim yn gallu dod i'r Eisteddfod. Be dyn ni'n mynd i wneud? Beth sy'n bod, Sian? Mae hi wedi syrthio ac wedi torri ei choes. Mae hi wedi bod yn yr ysbyty. Mae'n serious, miss. Dwi wedi syrthio wrth ymarfer y ddawns ac rydw i wedi brifo fy ffyr. Mrs Hughes, be dyn ni'n mynd i wneud? Dim byd. Dim byd? Dydyn ni ddim yn mynd i'r Eisteddfod? Ond Mrs Hughes... Na. Fi'n mynd i'r Eisteddfod, ond hi Cadi Haf fydd yn neud y rhan Sian. Be? Fi yn canu ar llwyfan? No way. Ond mi fod ydy'n gret, Cadi. Ti'n canu fel aderyn. Di fel brad yn crawcian. Na, rwy ti'n fel eos. Mrs Hughes, ydych chi'n meddwl gai ddod i'r Eisteddfod i wylio'r grŵp? Please, Mrs Hughes. Fe Sian ddim traffod na fydd i Sian. Iawn, wel, dyna ni. Popeth yn iawn. Ymarfer fel arfer, amser chwarae ag amser cinio. Ac ar ôl ysgol, da ni'n gwybod. Dydw i ddim yn gallu dawnsio, Jane. Wrth gwrs ti'n gallu. Dwi ddim yn siŵr, Steve. Be dwi'n gofro wneud? Wel, ti'n camu 1, 2, 3 ac wedyn hop. Dangos ni, Jane. Mae hwn yn edrych yn anodd. Na, tydio ddim. Unwaith eto, Jane. Tyd i mi drio te. 1, 2, 3 a hop. Ti'n gweld? Dydw i ddim yn gallu wneud o. Tria eto. 1, 2, 3 a hop. Dyna well. Eto, Cadi ar dy ben dy hun y tro yma. 1, 2, 3 a hop. Wyt ti'n gallu neud yn uchel? Ydw, edrycha. Da iawn ti. Gwych, Cadi. Be di geiriau dwi'n ganu? Hwp, dyna fo. Hwp, dyna fo. Ach yn ffôn buwch, ach yn ffôn llo. Ach yn ffrom buwch, ach yn ffrom llo. Ach yn ffôn rysiad par i'r go. Ach yn ffrom rysiad par i'r go. Hwp, dyna fo. Hwp, dyna fo wir. Pa fath o gan ydy hon?